Strikers Pamilya. Napalan ang nagloloko, mahiligon kang ibasal sa iba ang gibo mo lain ko aram. Kung nata ka pa namibidan sa pag-ibahan tang duwa ka munduan ang namatean bangan dati maugmahon pa sa tuyang relasyon. Dangugunan ko man malalanit nindang taramundang magunon daa ako ta sa imo pa nagpatol daugunan kumansin data dai ako nagbasal. Ngunyan garo ako magluksa sa kaitaasan dangan maglaog sa irarumkan kahiraruman asin magpalunod pa na sobrang nakukulgan kan sukat nga sa kadako na natai ka bang namibidan matugaon kang maray puro ka man sa natuga hamakon mo nagsiselos maski kaysa'y nasa nadadagit kapag nabubukong ika ang may sala. Grabe ang paliman-liman dapat ka ng lingawan. Ikaman sana puta ang sapong kapadagaon makulubon na ang gibo mo mapanaramon nadadagit ka tas sabi mo may iba ako kaman sana pala ang Garo napipiritan ka bako ka na sa to seryoso kung bulagan ang gusto sabihunan sa kong itatao nakakaumay ang paulit-ulit mong rason pag-istoryahan marayunan tapos bigla mong rarauton yaon na ang sumbat mong manlain-lain kung ano-ano malanit na taramon na sa ko mo ginapo dain na tig-isip na tao man akong nakukulugan nakakamati nin pagsuko asin ka defesilan pero inisa na ang sa imong rumdumon dai ko sa imo'y tatao ang tigsasabing satisfaction kung gusto mo kong kulugan asin pahibion mga paratang aakuon tas ikasa kung suyuon sasabihan susundon pag-iiwal tatapusan aayusin relasyon yanan sa kong gigibuhon pero sa pag-abot ini kan tamang panahon sa pag-abot kan tamang taong ako lang papadabaon.